nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, myit ngwi simsa, kabu gara ai laban n htoi rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni September shata 21 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, 10 mari ta, 12 rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Jawn N Hkrai Mahkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, ngai mu hti hkaja la lu ai, masha hkum hpe n htinghkang ai sha myit masin hpe htinghkang ga ngu ai lam hte seng nna, gam kran ya na nngai. Tsawra ai nu wa ni, anhte gaw sumtsaw sumra prat hta mi rai rai, dinghku prat hta mi rai rai, tinang a tsawra nja a ntsa hta e kaja wa tsawra ai shaloi, tawn kau da na hpe grai myit tsang ai, myit rawng ai ni hkrai anhte rai nga ga ai. Ndai myit tsang ai lam ni gaw, anhte numla lahkawng yan hta mung rawng nga ai rai nga ai. Dai zawn myit tsang ai majaw, tinang hpe tawn kau da na kun ngu ai myit tsang ai lam ni a majaw, n ra n tawn da gring ai myit tsang lam ni hte tinang a tsawra nja ningrum hpe hkang zing na matu anhte shakut chye ga ai. Dai zawn tinang tsawra ai wa ningrum kaw nna tinang hpe n kabai kau hkra, htinghkang mayu ai myit ni hte gyit hkang ai lam ni galaw chye ga ai. Kaja wa myit yu yang, tinang a tsawra nja ningrum ngai hpe kau da na kun ngu myit tsang myit ru ai ni gaw, tinang hkum tinang kamhpa shamyet shanat ai lam n-gun yawm ai majaw rai nga ai ngu mu mada ai. Lam mi hku bai yu ga nga jang gaw, lam amyu myu a majaw tinang a ningrum wa hpe myit kam ai lam n-gun yawm wa ai shaloi mung, shi sadi run yang ngu ai nsen ai myit ni shang wa chye nga ai. Dai zawn myit ni shang wa ai hte, shi hpe nsen ai hte yu ai, nsen ai hte tsun shaga ai lam ni hte rau kanawn mazum anhte galaw chye wa ga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte kadai mung tinang hpe nsen ai hku yu hkrum wa ai ten ni, n kam hkam ai myit ni hte masin pawt ai myit ni anhte hta rawng wa byin wa chye nga ai. Dai ten ni hta tinang maga na mung myit tsang ai myit hte tsampu let pawt mayu ai myit ni rawng nga ai rai yang gaw, ga law ninggyet hkat ai lam ni gaw byin wa chye nga ai. Dai zawn sha, hpa n re ai lam ni hte ga law ninggyet hkat ai, ndai zawn ga law ninggyet hkat ai lam ni gaw, tinang a tsawra nja ningrum hte grau grau nna sanggang wa shangun chye ai hpe anhte myit dum sadi ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte masha shagu gaw tinang hpe myit pyaw myit dik lam jaw lu ai masha a makau kaw sha nga mayu ai ni rai nga ai zawn, tinang hpe mara tam nsen ai myit ni hte yu chye ai, tinang hpe n kam hkam hkra tsun shaga kanawn mazum chye ai ni a makau kaw anhte yawng gaw n kam nga ai ni hkrai rai na ga ai. Dai majaw, tsawra ai myit hte myit tsampu ai lam mung tinang hte ningrum hte rau grau nna sanggang shangun chye nga ai. Shi hpe ningrum hpe tinang a makau kaw nna pru mat wa shangun chye ai ngu ai hpe anhte myit dum sadi chye na mung grai ahkyak nga ai. Dai hta n-ga, tinang hpe mara shagun tsun shaga ai hpe kadai mung n ra sharawng ai zawn, tinang hpe shagrit shanem tsun shaga ai hpe mung kadai mung n kam hkam sharang lu ga ai re. Tsawra ai nu wa ni, kalang marang hta e tinang kaw nna shi hpe tsun dat ai shaloi, shi maga kaw nna kalang ta ginhtang ai lam n nga ai majaw, shi hpa n hkam sha ai ngu anhte n mai myit sawn la ai. Anhte nkau masha ni gaw, ga hkum mi a lachyum hpe bai sumru hkam sha ai hte matsing da chye nga ga ai. Tinang a ningrum wa kaw na tinang a ntsa mangut tawn da nna, myit n krem ai lam ni mung nga chye nga ai. Dai re ai majaw, tinang tsawra ai wa hpe dang la mayu ai majaw mi rai rai, galaw ninggyit hkat ai ten dang mayu ai myit a majaw mi rai rai, asung arung shagrit shanem tsun shaga kanawn mazum ai lam hpe gaw anhte koi gam ga ngu tsun mayu ai. Dai zawn sha ningrum hpe tinang kaw na gara maga de n mai sa ai, kadai wa hte n mai pawng ai, dum nta de gara ten hta du hkra wa u, ya kadai hte rau nga ai, dai hku hkum galaw, awrak hku hkum galaw, ngu tsun ai lam zawn re ai, gyit hkang ai lam ni hpe anhte n galaw gring nga ai re. Kaja wa myit su zen ai ni gaw, tinang tsawra ai ningrum hpe tinang a makau kaw galoi mung nga shangun mayu ai nga jang, shanhte a myit hpe hkra machyi shangun ai lam ni hpe galoi mung shanhte n galaw koi gam nga ai zawn, ningrum hpe shadut shadang gyit hkang ai lam ni hpe byin shangun chye ai lam ni, tsun shaga ai lai kyang ni hpe mung shanhte n galaw chye ma ai. Shanhte gaw ningrum a myit hpe sha hkang nna, masha hpe hkang na matu galoi mung shanhte n shakut ma ai re. Dai zawn re ai lam ni hte shanhte a ningrum ni shanhte hpe galoi mung tsawra let makau kaw galoi mung nga na matu, shanhte hta galaw lu ai atsam ni nga ma ai re. Dai re ai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte gun dinghku lam hta mi rai rai, sumtsaw sumra lam hta mi rai rai, tinang tsawra ai wa hte n tsan gang mayu ai nga jang gaw, masha hpe n gyit hkang ai sha, myit hpe gyit hkang lu hkra shakut sa wa ga ngu tsun mayu nngai law. Ya matun na, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Karai Kasang a myit sem hpe na lu ai, Hearing God's Voice. RVA Jinghpaw malam hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw hkamja nga mi ga law. Dai ni anhte jawm sumru akyu hpyi ai laman hta, Karai Kasang a myit sem hpe na lu ai, ngu ai ga baw hta mahtat nna, jawm sumru yu ga. Karai Kasang a myit sem hpe na lu ai ngu yang, loi myit ningrin ai wa zawn nga na re. Rai tim, Chyum laika hte Hkrit sara labau ni gaw, Karai Kasang shi a amyu masha ni hte matut mahkai ga shaga ai hpe ra sharawng nga ai lam hpe shadan shaleng ya ai. Kasa Yawhan ka da ai kabu gara ai shiga, daw kaba 16 daw kaji 13 hta rawng ai hpe mada yu ga. Dai tengman ai Wenyi du sa jang, shi gaw tengman ai lam yawng mayawng nanhte hpe madun dan na ra ai. Dai wa gaw shi a myit hte tsun na ra ai n rai, na la lu ai made tsun dan na ra ai. Htawm hpang de byin na ra ai lam mung, shi nanhte hpe tsun dan na ra ai. Karai Kasang gaw anhte hpe adingtawk shaga mayu ai. Kawa gaw shi tsawra ai kasha ni hte shaga ai zawn, anhte hte matut manoi shaga hkat mayu nga ai. Dai majaw mung, shi a kumhpa kaba ring nga ai, Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte kaw jaw ya sai. Dai Chyoi pra ai Wenyi hku nna anhte shi Kawa a salum de htinglup htingshang rai lu saga ai. Shi myit ra ai lam hpe chye lu ai, shi a nsen hpe na lu ai, shi a tsawra ai myit hpe chye chyang nna asak hkrung lu saga ai. Nang na Hkristian langai teng nga yang gaw, dai tengman ai lam a Wenyi nang kaw du sai. Karai Kasang nang hte seng nna, hkam sha ai lam hpe dai Wenyi nang hpe tsun dan mayu nga ai. Wa Karai a kup tsup ai, myit mada shara nga ai, mai kaja ai masin ni hte nang hpe wan lem mayu nga ai. Yeremia laika daw kaba 29 daw kaji 11. Shi a nsen gaw hpring tsup ai, tsawra ai hte hpring ai, galoi mung tengman nga ai. Na a matu kaja dik n re ai de gaw, nang hpe n woi sa na re. N chyu n dawng ai lam, jeyang dawdang ai lam ni nang hpe galoi n tsun na re. Kasa Yawhan a laika daw kaba 16 daw kaji 13 hta rawng ai hte maren, Kawa Karai Kasang kaw na shi na la ai hpe sha nang hpe htawn tsun na ra ai. Dai majaw, na a prat hpe galai shai shangun ai Karai Kasang hte ga shaka ai lam hpe na karaw kata hte du shang wa shangun u. Karai Kasang hte ga shaka ai ngu ai gaw, na pra a matu hpa lachyum pru ai kun ngu ai hpe mung myit yu u. Na a hpang madu gaw, na a dawdan ai lam ni, kanawn mazum lam ni, bungli bungtsi ni, ja gumhpraw lam, nang kadai rai nga ai lam ni mahkra hta karum ya mayu nga ai. Nang shi hpe grau hkum tsup ai hku chye wa na matu mung, shi nang hpe grau chye chyap wa na matu mung ra sharawng nga ai. Myit su ai kanu kawa ni, tinang a kashu kasha ni hte angwi apyaw rai shaga chyai na hpe ra sharawng ai zawn, na a Kawa Karai mung, shi a kasha rai nga ai nang hte jahta shaga chyai na ra sharawng nga ai. Karai Kasang nang hpe shaga ai shaloi, nang shi hpe kade daram na lu na ngu ai hta grau nna, nang shi hpe grau chye chyap wa na hpe ra sharawng nga ai. Na prat hta Karai Kasang a nsen hpe na lu ai gaw, shi hpe kamsham ai ni hpe jaw ya ai chyeju ningsang a abu asi langai mi rai nga ai. Anhte kaga masha ni kadai hte rai tim, shaga ai shaloi, tinang madat yang she na lu ai rai nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang mung anhte shi hte jahta ai shaloi, anhte sung na hpe mung mada la mayu nga ai. Hebre masha ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 11 daw kaji 6 hta tsun da ai. Makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awn ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shan wa ai gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju hta jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang nang hpe shaga na matu ala nga ai. Nang hpe shi tsawra myit hte ala nga ai hpe kam let, shi hpang de sit shang u. Chyoi pra ai Wenyi mung, nang hte Wa Karai hpe matut mahkai ya na ra sharawng nga ai. Ya, na a myit masin wenyi hpe machyi shim let da nna, Wenyi a nsen hpe mada yu u. Akyu hpyi ga, asim sha nga nna, Yawhan 16 kaji 13 hpe bai myit dum ga. Dai tengman ai Wenyi du sa jang, shi gaw tengman ai lam yawng mayawng nanhte hpe madun na ra ai. Dai wa gaw shi a myit hte tsun na ra ai n rai, na la lu ai made tsun dan na na ra ai. Htawm hpang de byin na ra ai lam mung, shi nanhte hpe tsun dan na ra ai. Karai Kasang a nsen hpe mada yu ga. Ndai ten hta nang lama ma san mayu, tsun dan mayu ai nga yang mung, nang hta hkrum hkra byin nga ai manghkang lam ni nga ai rai yang mung, shi hpe tsun dan na aten rai sai. Shi nang hpe gara hku mu ai, hkam sha ai mung san yu u, shi hpe kam u, shi shaga na aten, shi a aten hpe ala u. Karai Kasang tsun ai mai kaja ai lam ni hpe kam u. Karai Kasang hte anhte shaga ai ngu ai gaw, anhte grai hku hkau ai manan ni hte sa shaga chyai ai hte bung nga ai. Shanhte gaja wa nga ai, n nga ai hpe sa jan yu ai sha n rai, shanhte hte grau hkau chyap wa na matu rai nna, jahta chyai ai gaw, dai a abu asi rai nga ai. Karai Kasang hpe grau sung ai hku chye la lu na matu shakut u. Shi gaja wa nga nga ai hte, shi gaja wa shaga nga ai ngu ai hpe kam u. Yawng, Chyoi pra ai Wenyi karum ya ya marang e, Wa Karai hte grau hku hkau ni htep tsawra wa lu mu ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu Nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi lahtaw jabawk mahkawn dai, myit hkrum ngwi pyaw ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung htingshung kaw du nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten lam amyu myu a majaw, machyi makaw hkrum sha nna, tsi rung tsi gawk ni hta tsi tsi hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe, Karai Kasang shalan shabran, shamai shatsai ai chyeju jaw ya nna, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa lam hkam la lu mu ga hte, buga shara shagu hta shanu nga ai makyin jinghku ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa let kabu gara madat hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa jau aseng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Bumsit pa Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten shawng lam majan hta shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya nga u ga hte, shawng lam hta n nga masai wenyi ni yawng mung, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta bansa ningngai nga lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Mungyaw buga, nambat Manawng mare kaw nga kaba wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai, Jan Cecilia Lahtaw Tashi Mai Mai kaw nna, tsawra dik ai kasha hkan nau ni, Ahkawn San, Htoi San Awng, Seng Naw, Aroi Seng, Doi San Awng, Jat Htoi Awng yan nau ni yawng hpe, Madu Yesu grau nna makawp maga shaman ya nga u ga, ngai kanu grai tsawra let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng Lahtaw Hpakum kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Rosa Maran Htang San kaw nna, RVA magam gun ni hte RVA shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Maran Htang San hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, myit hkrum ngwipyaw ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan nau majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945105477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.